Turn forward and please check your numbers. Make sure judges can see them.